Madonna Santissima. Luca, tuto d'oro. No, dai, no. Vai, Oba! Porca! Boia, bravo Ale! Bravo qua. Bravo Bambe! Sì, adesso arriva a guardarla. Veramente che va, bravo! Dai, Oba! Sì! Il grande Pasqualini! 30º spacato.